Bo khe 40 jona ma Mizoram wo ching yakgu yakthai ong ye phai ye, ro Naisingpara wo hahphai ye. Tini brao lockdown khemo wo brao hahsoing thanng phai ha, hing khe brao no check up ta tong pho no doctor dasa pho no khe ha. Are phi pho, taoh sisa brao khe kaham khe nai man bo ye taoh wo, DM, SDM, SP, SDMO rao phaisa khaoh ye ro chini Naisingpara wo phaisa ye brao no quarantine tei naima hing ye uchih ha saphai phi ou. Khe miya khe phuh rao pho baini baitham medical pho check up khe ha. Khe uchih ha brao no doctor dasa wo tuinang ye taoh sisa check up khe naima ba panda wo sorkari haba la ye tong. Ongba ye brao no taoh wo Kanchanpur wo tuinang ma khe tei ou. Kanchanpur wo thanng ye brao no 14 din, nougkha sal 14 kai ha ni aboro tui nai hing ye sa ou. Khe aboro wo brao no chánai nuhnai pho kaham khe no khe nai, purbe ni khe no. Khe aboro wo je bihih bsa being tai krungsa ong pho, khunang khanang ong pho, sorkari nainai hing no yachaoh ha. Ongba ye taoh bodei khe choli tong ou, brao taoh wo de thanng nai, khnai phai de thanng nai hing ye bodei khe choli tong ou. Taoh brao no tuinang man chounglai tong ou. Khnai yo, aidi yo thanngma khe salai tong brao. Sir जी, वो हम लोग कल जाएगा, कल जाएगा तो दूसरा आदमी का बीवी बच्चा है, उसको कौन खाना खिलाएगा, कौन देखेगा? थोड़ा सोच के टेंशन हो रहा है। Free ration mai phi tong na kholi kai tong.